Петр Ершовӑн «Конек-горбунок» юмахне ачасен темиҫе ӑрӑвӗ ӗнтӗ юратса вулать. Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ вара халӗ ӑна сцена ҫинчен курма сӗнет. Спектакль премьеринче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Сцена ҫинче пуканесем выляҫҫӗ. Тахӑш вӑхӑтра вӗсем чӗрӗлсе те тӑраҫҫӗ, теттесене артистсем улӑштараҫҫӗ. Иосиф Трер режиссер спектакльти спектакль мелпе усӑ курать. Икӗ тӗнче хушшинче, калӑпӑр, мӗн уйӑхпа хӗвеле ҫӗрпе пӗрлештерсе тӑракан ҫавнашкал чун, ҫавнашкал кӗлӗ, ку сӑмаха эсир пӗлместӗр, кӗлӗ тесе вырӑсла каласассӑн дух тенине калаҫ. Вот ҫавӑнта та кӗлӗ, кӗлӗ чун, чунӗ е чунлӑ кӗлӗ. Вӑл ҫавӑн пек Ваньккана унталла-кунталла илсе ҫӳрет. Тата леш ну, ҫав тери, калӑпӑр, ват патшана ҫамрӑка качча илме шут тытнӑскерне тавӑрать. Пӗтӗм театр ачалӑх тӗнчине аса илтерет. Юмах сюжетне пурте пӗлеҫҫӗ пулин те спектакль асамлӑхпа, илемпе тыткӑнлать. Юрӑ-ташӑ тата та пуянлатать ӑна. Ку хӑй спектаклӗпе илсессӗн те, хӑйӗн формипе илсессӗн те вӑл ҫавӑн пек вӑйӑллӑ спектакль. Выляма артист валли вылямашкӑн питӗ пысӑк мӗн туса паракан, мӗнле калас-ха, площадка туса паракан спектакль. Ҫавӑнпа та сӑнарне калӑпламашкӑн питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Ҫак спектакле Ҫамрӑксен театрӗн труппинчи пур артист та хутшӑнать. Ачасен умӗнче выляма уйрӑмах хумхануллӑ пулнине пытармаҫҫӗ вӗсем. Аслисем сцена ҫинче мӗн пулса иртнине, кашни артист хӑй сӑнарӗ пирки каласа панине ӑнланаҫҫӗ. Пӗчӗк куракансемшӗн вара сцена ҫинчи пурнӑҫ чӑнлӑх. Ҫав хумхану тӑрать. Кунче мӗнлерех каять-ши тесе. Вӑл вӗт-ха кино мар, ӑна пӗрре ӳкерен те ӑна пӗр вӗҫӗм ҫавӑрттарма пулать. А кунта кашнинче ҫӗнӗрен, ҫӗнӗрен куракансемпе тӗл пулан. Аслӑ ҫулти куракансем вара спектакльти тӗп тема паянхи куншӑн та кӑтартуллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ. Укҫа та, влаҫ та чун пуянлӑхне улӑштараймӗ. Туслӑхпа хӑюлӑх вара темле йывӑрлӑха ҫӗнтерсе телей патне ҫул уҫма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Татьяна Трофимова, Николай Яковлев.